AIFAESA halo selajen ba produtu foos ho marka furak liu, hamutuk saka besik 30.000 iha empreza lixu. Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika Sanitária Alimentár halo selajen ba produtu foos ho marka furak liu, ho totál saka 29.000 resin iha armazén empreza lixu tanba foos ne'e estragadu no produtu hirak-ne'e sei pertense ba Estadu. Iha atividade ne'e, AIFAESA foti mós saka 20 husi foos estragadu hirak-ne'e, hodi bá halo teste, hodi define kondisaun foos ne'e nia utilidade ba ai-han animál. Tuir Inspetora Jerál AIFAESA, wainhira teste hatudu katak produtu hirak-ne'e la uza ona, autoridade sei halo destruisaun. Ohin, AIFAESA hamutuk ho entidades relevantes iha ne'e, CLN, TANE Konsumidores ho Polísia PNTL, ho tan liñas ministériu seluk-seluk durante ne'e servisu hamutuk, haree ba iha prosesu lixu nian, ne'ebé maka foos, hamutuk 29.000 sacos, ne'ebé maka AIFAESA halo selajen iha kedas, fulan Fevereiru iha tinan ida-ne'e, i nia prosesu finál ona, i momentu halo selajen ne'e mós tanba foos sira-ne'e estragadu hotu. Entaun, tanba ida-ne'e mak halo selajen i prosesu to'o ba iha finál, iha prosesu rua, hetan, infrasaun ba iha foos estragadus i no fim, selu koimas ne'e hamutuk 10.000 i kompañia selu ona, tanba ida-ne'e maka prosesu produtu ita a favór ba Estadu, tanba ida-ne'e maka koordena ho CLN atu haree took nia rezultadu husi produtu ne'e, sei hodi ba Natarbora, halo sortir mákina iha ne'ebá. Depois de ida-ne'e, ami bele hatene kedas katak sei labele fó ba iha animál, entaun ita harahun ona. Harahun signifika katak depois de finadu, sei hodi ba iha Tibar para halo destruisaun. Iha sorin seluk, Xefe Rekursu Umanu no Jurídiku empreza lixu hateten, rezultadu laboratóriu hatudu de'it katak fizikamente foos ne'e estragadu, maibé la iha kontaminasaun kímika ruma iha foos referidu. Aleinde ne'e, nia mós kestiona falta padraun nasionál hodi regulariza kualidade ai-han iha Timor-Leste, nune'e sai dezafiu boot ida ba autoridade kompetente sira. Ha'u hanesan ohin señora inspetora ko'alia ne'e, katak husi Fevereiru selajen, kompañia nafatin kolabora. Kolabora, AIFAESA prosesu lubuk ida, kompañia mós halo prosesu lubuk ida. AIFAESA bá halo teste laboratóriu iha Kupang, lixu mós bá teste iha laboratóriu, Surabaya. Rezultadu hotu-hotu iha AIFAESA no mós iha kompañia. Katak tuir teste laboratóriu, foos ne'e fizikamente maka la tuir estandar SNI. La tuir estandar SNI. Lei Indonézia nian, estandar Indonézia nian, la'ós estandar Timor nian. Husi primeiru notifikasaun ba lixu, katak ita rasik seidauk iha regulamentu estandarizasaun ba ai-han ka foos ne'ebé tama mai Timor. Foos ne'e ami importa husi Pakistaun. Pakistaun, i lei internasionál BPOM mós hateten katak foos depende ba konsumidores ninia gostu. Katak ó hakarak han foos di'ak, jasmine, hakarak han foos mean, hakarak han foos metan, ka hakarak han foos ida ne'ebé musan naruk ka musan badak. Ne'e depende konsumidores ninia gostu. Tuir teste ne'ebé laboratóriu AIFAESA mós halo, lixu mós halo, katak ninia fizikamente de'it. La iha kontaminadu kímiku ruma. La iha kímiku ruma. Ne'e, maibé, wainhira mai ami enkontru loraik, AIFAESA bá hateten katak han foos furak liu sei afeta ba kankru. Ne'e la loos. Tanba tuir teste laboratóriu la iha buat ida-ne'e. Só fizikamente de'it la tuir estandar SNI nian. Maibé ne'e lei estandar Indonézia nian, la'ós ita Timor nian. Rekorda katak iha fulan Fevereiru liubá, AIFAESA halo ona selajen ba foos hirak-ne'e, no mós foti amostra hodi bá halo teste laboratóriu iha Indonézia, no rezultadu husi teste laboratóriu hatudu foos referidu estragadu no labele atu konsumu. Mateus Romário, Romualdo Neves, GMN.